Non anuttin ta pi apotsi ingsamri ma, pi apotsi lamthe chepaklangkledet ma pu do. La tame ahokpet lang nang pulo tangte, labangso Scheduled Tribe, labangso pupo quota lo, reservation lo, ST pu ang laso angdeng ke Karbi Anglong along ke ningkan 20 aphrangsi nangkephotanglo. Pawan Kumar election kethur kecheng arni helo itum halaso status nangkacharkanlo. Non-tribal atum aphan longle kipi. Halaso longle kipi helo ahokpet ke halaso arni pensi ilitum ke komane Bihari aphan ST kipi, komane Bengali aphan ST kipi ke halaso arni pensi chengdetlo. Athe lake Sixth Schedule area. Aron ave pudam atum dak chinilor. Sitame ahokpet ke lahai akesung ke ilitum ke ningkan 15 aphrangsi kepho kachingtang tang pensi kevang aiselo. Non abangke ilitum Karbi aphan abangke e-ok nangroklok, evi buset, emekri buset, epran kedam, ehem ebhiti, elongle ave, elongle kangbo, ehem kachikimji anujok kaparjap athai ave pu halaso angdeng along abangsi non abangke itum ke kachesong ardi chipi rongsi ningkan isi hini pen kechesong bomlo, komane don donni ta jok bomlo, nani nane do bomlo. So atengsi non abangke akesung pen kaprek kaprek kesung nangle bomlo. Lasi laso along abangke ahokpet abangke hala pura chesong nangpo tame non lapen anpar ka-danger kesung la itum Karbi Anglong along minority kosonsi below 40% non nangkesun. Voreng avarsai pen chenglok angton avarsai itum non dak nangkangbo nangkave. Lasi halaso abang ta Karbi Anglong arat te nini det nai. Ardi pilo pira pen ta. Pini ST kegrantji pu laso song throk atum aphan athe lake assembly pen dak mane kechokde kali. Central pen ministry pensi sormu vangvek nai mati. Tame aning kipung chepaklanglote halaso aning kipung arat atum pini Karbi Anglong along non itum kengpak achibi thai ave, Karbi Anglong an akesung arong kedo phere meset, laso kesung aphan pini Karbi Anglong arat pini ingsamri pi apotlo. Pini mate komane kachesong thurpak ajoine si bang ateng chesong nai ma pu tong mata itum dak Karbi Anglong along akesung kopilo, halaso abang itum Karbi atum chetheklong ma chetheklongle. Lasi jasemet abangke akesung abang itum anuttin ta lamthe abang chepachoi nangpo, pini pherangke atum jasemet pen neli along nangkahumri pen neli lamthe nangpachoi aphan kevang apot lapen nang neli dak kero parpikpiklo. Sitame laso along abangke pu kangtung abangke pini ilitum a-representative bangphli do. Pini bangphli a-representative pini dojoi abangke alanglitum MLA Dorsing Ronghang kehai pen chenglok, Bidya Sing Engleng kehai pen chenglok, pini komane Rupsing Teron kehai pen chenglok, pini Doctor Numal Momin kehai pen chenglok, alanglitum pini ingsam klip dojoi abangke alanglitum Karbi Anglong along aphan ke Karbi Anglong pen ke thangta kanahok kasiksak ave pu ala halasi alangli kipuji pu ma. Laso apot dojunjoi ma. Lapen anparta Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM akehai Tuliram Ronghang. Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM akehai abangke pini ke ahokpet ke lason khei throk atum aphan jongsi ST status jongsi kegrantlo pulo tangte athepi abangke lake Sixth Schedule aphan nangke-attack. Tangte pini Sixth Schedule aphan jongsi nangke-attacklo pulo tangte pini akehai Tuliram Ronghang pini lamthe si angho pen nangchonche ke alangli ta pini ke labangso song throk atum ST status kipi ke labang ekroilo. Hala tong pu ma. Lasi Karbi Anglong arat atum abang ta komat aphansi kachesongji ma, kosonsi kachesongji ma, halaso abangke itum klardak nai. Pini komane mane itum pini press meet call po, lamthe chepaklangpo, ning kipung chepaklangpo, halaso ning kipung chepaklang atum ilitum Karbi Anglong representative atum pini lamthe si chepaklangte, pi apotlo chepaklangte pu itum arjuhai ma mane aphan. Karbi Anglong kachari atum itum chipuhai ma, tame halaso abangsi itum abang jasemet met abangke kachesongji pulo tangte itum konat pensi kachesong cheng ma, halaso abangke itum abang parsik pon nai. Apotsi non lang lang pulo tangte MLA atum ta kekroi nangnak asonlo. Akehai Tuliram Ronghang CEM akehai ta alangli ta kekroisi pini kedojoi nangnak asonsi pini kemandetlo. Apotsi jasemet pet abangke labangke itum mentune ta kekroi nangji alam ta kali. Kroi ta kroi nangne. Lapen halaso abangke jasemet pet abangke pini Karbi Anglong kangpi arat atum do-an tame pini ST issue pen ko-ansi kethema laso lapen anpar kapathenei abangke pini itum abangke ehem abhiti avelo. Pini ke ilitum Karbi Anglong along political rights, socially, economically angton ta abangsi nangthijap tanglo. Halasi itum la ehem arlo, ehem abiri, ehem kachikimji arpong along abangsi non ke itum ke arpong ave tanglo si halaso abang ta ilitum chetine nangne, hala pen anpar ardi kipi nangji ke la. Lasi hini ni ta itum ardi kipi nangpo saiselo sitame ilitum abangke jasemet pet chesongdedet tinidedet, chesongdedet tinidedet pu halaso abangke kalidet nangji pu hala abangsi neli abangke Karbi Anglong arat aphan pachini ponlo si. Laso abang itum puthot thu kachesong isi isi akesung la pangrom pet pensi Karbi Anglong along isi prekjak nelitum kachesong pedo ponji. Tongsokot pen arnisi ni angbong ilitum kachesong ilitum abang pado ponji. Lasi halaso along abangke ladak abangke non ke komat aparty lo ma asong lo pu ta kaita chipu ponlo, hala ke charju bor avelo. Non ke nang inut jongsi Karbi, ne inut jongsi Karbi pulote ne Karbi aphin pen pilo klem nangpo ke. Nangli inut jongsi Karbi pulote nangli Karbi amen pen nangli koson ring lo karjap nangpo ke. Hala abangsi chepangthek pensi itum isi angtong abang chepado pon rap nangpo, hala abang jasemet pet ke. Tangte la khei throk atum aphan ST status kepiji pu, kegrantji pu aputhak apot BTC along ke ekdom set thung set thi hala dak ke chesonglo, bonsitame Karbi Anglong ke Non pusitame ingsamri asonsi theklong, labangso aphuthak nanghin abang kopilo? Karbi Anglong along ingsamri abangke ingsam ke ingsamri relo, ahokpet abangke song throk atum aphan abangke, la khei throk atum aphan abangke diya tha. La khei throk atum aphan abangke ST, labang Scheduled Tribe a-status ke-grant abangke halaso along abangke, Karbi Anglong pen abangke chekroi nundel hala abangke theklorlo. Sitame Karbi Anglong pen hala pen anpar kesung ke-ongthu, ong amat konat angdeng alongsi karjap thu ma monit atum abangke haladak abangsi isi dak ke kenangsot, isi dak kenangsot, halaso abangsi monit atum. Tame halaso abang ta itum keklem kedam mane chingvai pon lasi. Jasemet pet abangke itum abangke klardak alamlo. Kaike ta ningje bomlo, paklang bomlo. Jongsi khei throk atum aphan jongsi, nanglitum jongsi ST status abang jongsi grantji pulo tangte, ba laso ateng pensi bang kemang atengsi pajir dedi pulo tangte klardak alamlo, Karbi aphan hemprek nangpinoi. Karbi aphan hemprek nangpinoi, netum kerengji, itum kacharcha ke pima itum chelangpo, chelanapo, itum pima klem klempo, Karbi, Boro, Dimasa aphan komat aphan nangtum angton, separate state nangtum pi-etnoi, ba autonomous state tame pinoi nangtum. Lalo pule nangtum komat aphansi kepi ma nangtum, komat aphansi karcha ke ma, amatsi kerai ma nangtum alam nangtum nangtak nangpudun thai belo. Tame jongsi nangtum jongsi ahok hak jongsi song throk atum aphan jong, khei throk atum aphan jongsi langji, piji akemang paplengji pulo ta Karbi atum kemang, ke arji kedingklui pen Karbi, Dimasa, Boro atum akemang, separate state mate autonomous state nangpinoi, hala anchot itum Karbi atum akemang abang jasemet pet abangke. Lasi halaso along abangke, ilitum la longle phelang pen jat pen chengloksi hala pen kadokave pangrum pet abangsi itum chesong rapetpo, hala pensi otpon rapetpo, lasi halaso abangke Karbi Anglong arat tame cherok tok abangsi dopo pusi hala abangke ning theklo.